Tikulandireni pano patiyankhule na Mbuye. Lero ndi Loweruka la Mulungu wa 18 Pachaka, ndipo ndi pa 12 August 2023. Mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Deuteronomy chapter 6 verses 4 to 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Dominica Chijaudzu kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo utenga wabwino kuchokera mu utenga wabwino monga dalembera Mateyu mutu 17 ndime ya 14 mpaka 20. Ndipo amene ndikugawa mawu lelolo ndine Father David Niwagaba. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Deuteronomy. Deuteronomy mutu 6 kuyambira ndime ya 4 kulekeza 13. Mose adati kwa khamu la Israeli, mverani inu Aisraeli, chauta Mulungu wathu ndi mmodzi yekha. Muzikonda chauta Mulungu wanu ndi mtima wanu wonse, ndi moyo wanu wonse, ndi mphamvu zanu zonse. Muziwasunga bwino mu mtima mwanu malamulo amene ndikupatsani lerowa. Muziwaphunzitsa mwachangu ana anu kulikonse kumene muli, mutakhala pansi m'nyumba mwanu, kapena muli pa ulendo, kapena mukupumula, kapena mukugwira ntchito. Amangeni pa mikono panu, ndiponso muwayike pa mphumi pakati pa maso anu. Alembeni pa mphuthu za zitseko za nyumba zanu ndi pa zipata zanu. Chauta Mulungu wathu adalonjeza makolo anu aja, Abrahamu, Isaki ndi Yakobo, kuti adzakupatsani inu dziko limene lili ndi mizinda ikuluikulu ndi yachuma imene inu simudayimange. Nyumba zake zidzakhala zodzaza ndi zinthu zabwino zimene inuyo simudayikemo. Zitsime zidzakhala zokumbiratu, ndipo padzakhala minda ya mphesa ndi ya olivi imene simudalime ndinu. Chauta adzakulowetsani m'dziko limeneli, ndipo mukadzakhala ndi chakudya chambiri, musadzayiwale chauta amene adakutulutsani ku Igupto, dziko la ukapolo. Muziopa chauta Mulungu wanu, muzimpembedza iye yekha, ndipo mukamalumbira muzitchula dzina lake lokha. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga woyera monga dalembera Mateyu. Mateyu mutu 17 ndime ya 14 mpaka 20. Pa nthawi yomweyo Yesu adafikanso kumene kunali khamu la anthu kuja. Munthu wina adazangwadira Yesu, adati, Ambuye, mchitireni chifundo mwana wanga, ali ndi kunyu ndipo amavutika kopya. Kawirikawiri amagwa pa moto, mwinanso m'madzi. Ndinabwera naye kwa ophunzira anuwa, koma analephera kumchiritsa. Yesu adati, anthu m'bado wopanda chikhulupiriro ndi wopotoka maganizo. Ndiyenera kukhala nanu mpaka liti? Ndiyenera kupirirani mpaka liti? Tabwera nayeni kuno mwanayo. Atatero Yesu adazazira mzimu woyipawo, ndipo udatuluka mwa mnyamatayo. Pompo iyeyo adachira.
Pambuyo pake ophunzira aja adaza kwa Yesu paseri namfunsa kuti, ifeyo ndiye tinalepera bwanji kutulutsa mzimu woyipa uja? Yesu adawayankha kuti, chifukwa chake nchakuti chikhulupiriro chanu nchochepa. Ndithu ndikunenetsa kuti mutakhala ndi kachikhulupiriro ngakhale chochepa ngati kambewu kamphiru, muzauza phiri ili kuti choka yapa pita uko, ilo nkuchokadi, mwakuti palibe kanthu kamene kadzakukanikeni. Mthenga wa Ambuye. Lero ndikutengapo malesoni awiri pa malemba amene awerengedwa, ndipo lesoni yoyamba ndikuitengapo ndi iyi: without commitment you won't pass on the values needed. Without commitment you won't pass on the values needed. Ukapanda kulimbika ndikapanda kulimbika, sindipereka kwa ananga kapena antomena kubwera makhalidwe woyenerera. Ndikamva mawu oyamba ndiphunziro limene ndikulitengapo. Akuti aphunzitseni muli ku nyumba kwanu akakhala. Mozesi akuwakumbutsa Aisraeli. Aisraeli, tamverani Aisraeli, Mulungu wanu ndi mmodzi, ndipo muzimvera ndi kusunga malamulo ake, ndipo muwaphunzitsa ana anu. Mukakhala pansi, mukagona, podzuka, pena paliponse aphunzitseni. Without commitment you won't pass on the values needed. Ngati kolo ndingaganizire za ufulu wa mwana ndisanaganizire za responsibilities ali nazo, ndili madzi. Mwana akadziwa kuti ndili ndi ufulu koma osazindikira kuti ali ndi responsibilities ndizo chitika kuti zofunika kuti apange, tikutumiza kutsogoloko ana achaba mana zakala opya. Nzanga wina waku maiko akunjako amandusa anapita kukaphunzira ukoko wansembe, anapita kukaphunzira ndipo amapita kukasewera mpira, ndipo ground zinamudabwitsa. Atangofikako nzibamboyo anabwera ndi mwana wake na kazikapo afuna amakonda mpira kuti ango asewereko. Uyo walowa mu ground. Nakulowa mu ground muja mwana uja wamba daddy ndifuna ine mundinyamule pa bambo wake uja. Ati ndifulu wa mwana wachoka mu ground muja wamunyamula mwanayo wakala naye game ije inu bwerani tisewere. Ayi mwana ndi ufulu wake, ndine bambo wake ndimunyamula afuna ndimunyamule. Okay, pano wakutisidwa wamuyika pansi. Asa nalowe daddy I had watuluka ndi ufulu wa mwana. Kuphunzitsa chisiru kapena chani. Again, a lesson. Without commitment, you won't pass on values needed. A parent who thinks first of the rights of the children before their responsibilities destroys them and maims them. Payenera kuphunzira kuti pakomo pano izi ai amvekere kolo kuti mwana ulira afuna sweet koma ndrama ndilibe ndiye nditani. Bezeka kolo mwina ntaizi nakuba chifukwa mwana akulamula kuti zikale chonchi ndifuna chonchi. No way. Malamulo apa inde tuziwa kuti ife mene tumakula amati kudya makomo mwaeni yake pali pamene amati ukumungadi simungadi. Ndipo nthawi ina ngati ana umakala kuti njala yakupola koma uli ndi mayi wako mudziwa kuti anena ndiye mwafika enikoma kuti mwana itabwera udye, umayamba diso kumuyang'ana mayi wako uona kuti
ukaona konko ukamona pamaso umadziwa kuti chimene akango zimamveka asana tuluse mawu. Umamveka kuti ayi ndadya kale kuti makala kuti njala uli nayo koma udziwa kuti this is a practice in our home. Zodya idya ayi. Taizina umakokedwa kuti umamva ngati ukuku china kungokukoka pang'ono sukuku. Ukakhala mwana osadziwa oho udye mukamapita you know what will happen. Without commitment, you won't pass on the values needed. These were few slowly values being imparted in us. Kuziwa kuti ichi ndingapange, ichi sindingapange. Cha muntu sindingapange. Ichi ayi. Taizina umapita kumunda, umapezeka kuti dadi wabwera chifukwa timapanga ulesi ngatiana. Akupasa imunda kuti mulime, inu kukomedwa, nkucheza. Muntu akubwera uko, pezeka kuti munda uja moti mulime mfike hapo. Apeza kuti wangolima hapo mwina makasu 10 basi. Ndipo makupasana makatara. Amakuza ni kuti inu mulima kuchoka hapa kufika hapo. Inu ndipo malimirana muonesa kuti wanga ndima yanga ndimene. Abwera pese kuti simuna malizi. Oho. All those were values being taught. Tili wana mati pano wopika ndiweyo. Wopika ndiwe. I'm not a good cook by the way. Kazi naka ndikamva ulesi ndimatawa kumunda kuti wopika ndine. But they wanted to teach us values. Sitizakala ndimakolo ntawi zose. Ngati pano ndifuseni. When did I last meet my parents? All these were values knowing that we are moving up. And so we ought to. Again, we don't lose our lesson. Punziro ratu ndakuti without commitment you won't pass on values needed. Nkapanda kulimbika ngati kolo. Anawa sapunzira zofunikira. Ndiyenera kuwapunzisa ndipo kulimbika. Tsiku ndi tsiku kuti apunzire zinthu zowayeneretsa. Maukwatambiri pano akumata. Chifukwa kolo lina silinagwire ntchito yake moyenerera. Mwana amene wamunyamula pano pamanjawo ndi mkazi wa wina ndi mwamuna wa wina kutsogoloko. Choncho ndikamagwira ntchito ndidziwe that I'm sending to the world. If I send a half-baked person, ndi mavuto amene ndikutumiza kutsogoloko. Pali nyimbo imene ndimaikonda ntaizina nimamvesera mati Natalia. Imene anaimba Simon ndi Kendo. Amena kwatire mumaidziwa. But all this is a moral aspect communicating. Muntu nzimai wangozuka kupoda nditu amadziwa bwino kupoda ukamona milomo wapanga uku maso uku zala ngati nditu ukati olotsegula chitseko amatsegula ndikukamwa malo mwa manja zala uku zifika zachani. Okay, pepani azimai. Koma I look at its beauty. Mwende kururukirako pang'ono, I know it's modernity, but I see things possibly in a other way. Kuti kulera manja. Muntu ango kala bize ndikupanga izi. Koma ntchito pakomo, ayi, umupeze kuti pamene wakala zala ziruko, koma olo nkusetsa pamene wakala, ayi. Ena, nkusamba komwe, ayi. Chito kukumbutsa, mai, okay. Okay, chabwino. Ayi, kwa zizira. Azibambo, nkubezeka kuti, nkusamba komwe, inera kumbutsitu. Manzi bambu nditu, akamaenda, mangova, bambu. Munasambalita kuti azibambo tu azinunka utonde. Ayi. All this goes back to how we have been raised as children. Kutokuti each, you must do it on your own and do this. Without commitment,
you want person values needed. Choncho tsiku ndi tsiku ngati tifuna Mulungu pakomo panga anandaphunzitse kupempera ndisanagone, tisanadye, tisanapange izi. We must do that. Ndikumaliza mfundo iyi. Mukumbukira kamwana kamene kanapita kukadikiza nsima kwa kukomola aneba. Pamene mayamba kamwana kapa komoko kana apempera. Zina la Tate nda Mwana nda Mzimu Woyera mbuye mutidalitse ife ndi chakudya chimene mwatipasa pano. Amen. Amalize. Pamene amamaliza eniko anati pano iwe amene wabwera kuzadikiza pano ndiwe upemphere pemphero pamaliza kudya. Kanango muyang'ana. Tapempera. Akuti muti tapempera bambo wako matani amaliza kudya. Akuti chabwino izo savuta. Kanango ima. Hey, I'm about to explode. Ndingapulike pano. Akuti ndi zimene bambo wako mapanga kuti wakonza. Zimene ukumphunzitsa mwana, zimene agwire. We ukamaliza kudya nkungo ndipulikatu ndi nsimayi. Olopempero lija. Ndio tinamaliza kudya nditokoze Mulungu. I'm passing on this. Phunziro lomaliza lachiwiri a prayer said with the mouth and not the heart is ineffective. Pempero limene ndimango nena ndikamwa osati ndi mtima ndilopanda ntchito, silingagwire ntchito. Ndikamva scenario ya anthu amene anali osatira Ambuye Yesu ndi munthu amene anamubweretsa kuti amuchiritse. Akufusa Yesu kodi tinakanika pati kuti timuchiritse munthu uyu. A prayer said with the mouth and not the heart is ineffective. Yesu ayankha kuti izitu mukakhala ndikachikupe olo kangachepe chonchi mukamane na pempero muzikhala nditu ndi chikupe chonse ndipo zinthu ziyenda bwino. Ndikulowa mchechi maganizo ali kuko ndikunena zina la Tate nda Mwana nda Mzimu Woyera nduganiza okay ndikachoka hapa ndi azembe abambowa ndingauza kuti ndapita kwa uje koma ndikulowa hukuko. Maplani ali ambiri so much and the prayer is not there. Namona zimai wina amene ati amapita not kumaliro kumena nasanzika ndipita kumaliro nakupita kujibwansi ndiye bambo akuimba mwafika potali uko bambo amvekera kuyamba kuita nisangati wa taxi akuimba zorowera kukawale koma both not doing what is right up. And so I go in prayer with such thoughts, certainly I will not concentrate. Ndipo ndituluke kuti ndikupempera kuti zinthu ziyendere bwino. It won't happen. Sizingayende bwino ngati ndikupereka pempero langa maganizo ali balala. A prayer said with the mouth not the heart is ineffective. Zikabwera ngati zizi zondisokoneza mapempero ndipange bwanji. Distractions in prayer ndizipanga bwanji. Ine ndikumbukira kuti my spirituality teacher Father Nampande wa Camerite anati when an obstacle comes in prayer use it as an object of prayer. Kabwera kuti ndikupempera china chake chabwera kuti ndisokoneze ndiye kuti Mulungu akundilozera kuti ichi chifunika kuti ndichipemperere. May God give you the grace. May He give me the grace again to live this week better than I lived yesterday. Amen.